Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Guru Matematika Kreatif, channel yang selalu berbagi informasi-informasi dalam dunia pendidikan maupun informasi-informasi yang berkaitan dalam dunia pendidikan. Video kali ini saya akan berbagi cara membuat efek mesin ketik, biasa juga disebut tipe writer sound, untuk tulisan pada video di OpenShot. Baik, saksikan videonya sampai selesai. Langkah pertama, kita masuk di PowerPoint. Jadi ini adalah halaman depan dari PowerPoint. Kemudian kita hapus saja bagian yang ini. Hapus ya. Ini kita hapus. Hapus. Kemudian kita mulai menulis ya. Dengan menggunakan word art ini. Perhatikan. Jadi kita pilih. Kemudian ini kita pilih mana aja, ini yang paling bagus, yang penting bisa untuk ngetek. Judulnya adalah cara membuat efek mesin ketik. Ya, ini ya. Ini kita akan membuat sehingga tulisan ini nanti akan mempunyai efek mesin ketik. Setelah itu kita klik animation, kemudian pilih affair. Setelah itu klik animation fan. Kemudian ini ada tanda panah nih. Ini ada tanda panah, silahkan diklik. Kemudian klik timing. Kemudian kita klik efek. Kemudian kita klik di bagian bawah yang ketiga ini. Kita pilih letter. Ini posisinya kecepatannya itu 0,5. Kita pilih yang standar saja, yaitu 0,2. Itu yang paling standar. Kemudian OK. Ya, silahkan sudah memberikan efek seperti ini. Nah, sekarang sebelum kita import, terlebih dahulu kita tes dulu dengan cara mengelik slideshow. Kemudian ketik from beginning. Nah, ini kan tidak muncul tulisannya. Jadi, caranya kita klik kembali, kemudian kita klik start after previous. Kita tes kembali dengan menggunakan from beginning. Nah, itu kan sudah jadi. Oke, kita keluar dengan cara menekan escape. Nah, selanjutnya ini kita akan ekspor atau kita buat ke MP4 dengan cara klik file, kemudian save as, kemudian cari di mana akan disimpan. Kita misalnya saya simpan di musik, kemudian saya ganti efek mesin ketik nama foldernya. Jadi nama ini terserah Anda, yang penting mudah dilacak tempatnya. Setelah itu kita save. Nah, tipe penyimpanan kita pilih MP4 video. Kemudian kita save sampai, perhatikan ini nih. Perhatikan ya. Perhatikan ini. Nanti kalau sudah full, ya, sudah full ya, berarti sudah selesai. Jadi merubah ketikan kita ini ke MP4. Sekarang kita lihat, kita cek kembali. Kita lihat hasil yang kita buat. Kita lihat, kita putar dulu dengan menggunakan fotos atau VLC video, terserah. Nah, ini. Oke ya, sudah selesai. Kemudian kita tutup videonya. Kita tutup. Ya. Nah,
Oke, setelah kita buat judul video, langkah berikutnya adalah kita download suara mesin ketik. Kita download suara mesin ketik dengan cara kita masuk di Google di laman pencarian. Ya, setelah kita mengetik judul video atau tulisan apapun di video, kita akan mendownload suara mesin ketik. Ini ada alamat linknya, tinggal di copy. Alamat link juga akan saya simpan di deskripsi video saya, silahkan nanti di copy. Kemudian kita copy, kemudian masuk di laman pencarian. Kemudian kita pastikan di set, tempel, kemudian oke. Nah, kita akan memilih ada beberapa suara mesin ketik, kalau bisa dicek saja dulu yang mana yang Bapak Ibu sekalian butuhkan. Nah, kayaknya bagus ini, agak bagus ini ya. Kalau ini, oh ini kurang bagus. Nah, langsung aja download. Kita free download. Ya, ini kan sudah download ya. Oke, jadi suara mesin ketik sudah berhasil kita download. Kita akan meranjak ke langkah selanjutnya. Ya, inilah hasil download. Ini adalah hasil download suara mesin ketik. Kemudian kita extra files dengan cara mengklik kanan, kemudian extra file, maka akan muncul suara mesin ketik yang kita harapkan ya. Tinggal dipilih. Nah, ini kita dengarkan dulu suara mesin ketik yang sudah kita download. Ya. Ya. Nah, selanjutnya kita akan menggabungkan antara tulisan kita tadi dengan suara mesin ketik dengan cara membuka OpenShot. Kita buka OpenShot. Ya, ini ya, OpenShot sudah. Kita rapikan dulu halaman depan daripada OpenShot dengan ketik view, kemudian kita simple view. Nah, sekarang posisinya seperti ini. Kemudian kita klik kanan, kemudian import files. Kita cari tempat file yang kita buat tadi, baik itu tulisan maupun suara efek mesin ketiknya. Ini tulisan ini kita klik, kemudian suara mesin ketiknya juga kita klik, kemudian open. Nah, setelah itu judul video kita letakkan di track 5, sedangkan suara mesin ketik kita letakkan di track 4. Kita tes ya. Oke ya. Nah, oke, jadi itu sudah selesai. Tapi perlu diperhatikan bahwa kita simak satu kali lagi ya. Ini kita lihat, simak satu kali lagi. Nah, coba perhatikan cara membuat efek mesin ketik. Biasanya itu di kata terakhir itu tidak akan terketik sempurna. Oleh sebab itu, kita ubah dulu penulisan kita tadi. Kita kembali ke pengetikan awal. Oke, kita kembali ke pengetikan awal. Ya, perhatikan Bapak Ibu sekalian. Tadi ketika kita cara membuat efek mesin ketik, itu ketiknya itu tidak
tidak terketik secara sempurna. Nah, cara mensiasatinya bisa saja. Cara mensiasatinya karena hurufnya terlalu besar, mungkin kita kecilkan. Boleh dikecilkan. Kita kecilkan. Oke, kita kecilkan. Kemudian Bapak Ibu sekalian, kita ketik saja di sini ku untuk mensiasati ya. Ini hanya sebagai siasat supaya kata-kata cara membuat efek mesin ketik itu terketik secara sempurna. Boleh sembarang. Boleh sembarang ya. Boleh kita ini kita kecilkan saja. Kita kecilkan saja supaya tidak terpengaruh tulisan. Oke. Kemudian kita ubah, kita simpan kembali dengan cara yang seperti tadi. Kemudian kita letakkan di My Music. Kemudian kita ketik saja kedua supaya mudah dicari. Kemudian kita ubah ke MP4. Oke, kita sambil menunggu. Ini prosesnya sementara jalan. Jadi kita ubah. Oke. Setelah itu kita kembali ke OpenShot. Ini kita hapus saja dulu. Kita hapus, kemudian kita impor kembali yang barusan kita ubah. Kedua ya. Oke. Nah, kita coba lagi. Ya. Oke, sudah sempurna ya. Jadi pengetikannya sudah sempurna. Jadi itu ku hanya sebagai siasat untuk kesempurnaan pengetikan kita. Kemudian ini suara mesin ketikan terlalu panjang, boleh kita potong. Kita sesuaikan dengan kebutuhan. Kita sesuaikan. Ya, kita sesuaikan ya. Kita potong saja ini. Nah, kemudian kita klik kembali gambar gunting, kemudian ini kita buang. Nah, kita coba lagi satu kali lagi. Oke, ya, jadi sudah selesai. Suara efek mesin ketiknya di tulisan ini sudah selesai. Kita tinggal simpan. Klik file, kemudian ekspor. Ekspor video. Kemudian nama proyeknya kita ganti. Nama filenya misalnya uji coba. Uji coba, kemudian folder atau file kita simpan di terserah di folder mana. Kita simpan di musik saja, kemudian select folder, kemudian kita ekspor video. Ya, dia agak cepat ya, karena tulisan kita tidak terlalu panjang. Oke, sekarang kita kembali ke uji coba tadi. Kita buka. Nah, ini dia nih. Kita tinggal tes. Iya. Ya, ya. Jadi judul dengan efek suara mesin ketik sudah selesai. Mungkin menimbulkan pertanyaan, bagaimana kalau seandainya judul ini kita mau masukkan dengan kita mau menggunakan background. Ya bisa, kita gunakan chroma key, tapi dengan catatan judul ini kita ubah dulu latarnya menjadi warna hijau dengan cara klik desain ya. Kita klik desain, kemudian format background, kemudian kita rubah warnanya menjadi hijau. Nah, ini dia ya. Jadi hijau. Setelah itu
kita ubah lagi ke MP4 dengan cara seperti tadi. Save as. Kemudian kita cari di mana kita mau menempatkan, kita ketik saja di ini hijau. Kemudian kita ubah ke MP4 video. Kemudian save. Ya. Ini sementara berproses. Ya, ini sementara berproses. Kita tunggu beberapa detik sampai selesai. Ya, sudah selesai ya. Kemudian kita hapus dulu. Kemudian kita buka OpenShot kembali. OpenShot. Kita buka OpenShot kembali. Kemudian ini kita hapus saja nih. Remove. Kemudian kita pilih file yang ada background hijaunya. Nah, ini hijau. Kita klik. Kemudian kita pasangkan kembali. Kita tes. Ya. Oke, jadi ya. Sekarang kita ekspor dulu atau kita ekspor dengan cara seperti tadi. Kemudian kita hijau. Ada suara. Ini hanya pemberian nama, terserah Bapak Ibu sekalian. Kalau ingin memberikan nama yang penting mudah diingat. Select, kemudian ekspor video. Oke, down. Oke, sekarang ini kita hapus saja. Kita ambil video yang berwarna hijau yang menggunakan suara mesin ketik. Ini. Kemudian kita tempatkan di track 5, kita uji coba. Oke, nah kemudian kita ingin buat background di salah satu video kita ya. Kita boleh impor. Oke, sekarang kita impor video yang akan kita buat backgroundnya. Kita lihat video. Nah, kita pakai video ini ya. Letakkan di sini. Oke. Kemudian kita pilih efek. Kemudian kita cari chroma key. Kemudian tarik. Kemudian klik. Langkah selanjutnya kita klik ya. Kita klik key color. Kemudian kita klik ini, kemudian klik ini, kemudian oke. Setelah itu ini kita klik, kita kasih pulkan. Nah, ini akan ini ditarik aja secara full. Nah, kemudian kita tes ya. Iya. Ini videonya kalau bisa lebih besar boleh, lebih bagus lagi. Videonya lebih besar ya. Iya. Sekarang kalau misalnya kita ganti videonya ya, yang agak besar. Videonya yang agak besar. Kita pilih misalkan kita pilih ini ya. Nah, kemudian kita tarik ya. Nah,
tarik, kemudian kita bikin seperti tadi, klik kanan. Oke, ini muncul, kemudian kita oke. Ya, sekarang kita lihat hasilnya dari hasil Chroma Key. Iya. Oke, demikian Bapak Ibu sekalian, cara membuat efek mesin ketik pada tulisan video. Terserah Bapak Ibu sekalian untuk berkreasi. Kemudian jika ada pertanyaan, silahkan diajukan di laman komentar. Kita akan berdiskusi untuk pengembangan edit-edit video berikutnya. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.